Sijui kama unatuchupa hapo hivi. Ulikuwa na makasachi uko na makamonenge kemonenge. Yaani iko maubao, yaani niko njaa Ah. boda. Okay, sasa eh, nikusaidie aje? Sijui kama niko na kichupa hivi niokole man. Tuchupa tuchupa hivi. Manze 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 unajua ni kugumu manze na haso tu. Hata mimi natafuta kama We, wewe, najua sikiza, pia uko wera. Sikiza. Hapa hakuruhusiwi. Hakuru hakuru Uruhusiwi. hakuruhusiwi. Cheki cheki cheki. Ah, ah, we, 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 we. Unaona hii, unaona hii, unaona hii, unaona hii. Hapo dola nikalia ngati, nikalia ngati na mimi nakwambia nasakanya tu wera. Sasa. Sio pia uko job. Utaweza sakanya nje. Kaa mpole, Safi basi pole. tulisa. Maambia bwesa buseti fyu enagotenga nebi enakobona ebiasara bia chifashion ogokora nkekebe Omong'ina naye ngosoka narenge igo bono ngoikaransa orang'erese naende amang'ana omochando ogosoka nkarenge ogosoka kori smart naki otanye gosoka gose bono naende eh. Amang'ana gwakwane na amaya, lakini omong'ina igo otagete kongambera, ekogera inche na omonyene omochie, inche na omogaka omochie, ira ng'ora. Omong'ina ninche ngoko nkora nko nkoragereti mpaka ore obe buna ore iga oroche ninche buna nkorosia iga noboke obokungu bande, ekero ogosoka gochia, nonye ekero ogosoka gochia abakungu bagokumia ng'a omogaka oyo takarendeti omong'ina oyo. Bono ng'ai kwarusia amang'ana ayio ontenenerete omong'ina okomboria, ning'o okong'ainire omong'ina, ng'o okong'aini amang'ana ayio okomboria ontenenerete ekabira eye? Oyio ogokong'aina omong'ina, kogenda ore seino, naende nkogenda ore seino komaete bono iga buna omong'ina gwatwara emiaka eye yonsi pi, nonya na abanto seino ekero baranyore koirania ng'aki barakorere omong'ina. Inche na omogaka ore omochie, ase koinyora ekero momura omonto asirete, inche na omonto nabwate abasani. Buna nare gokora emeremo y'ecounty aria nare nabwate abasani abange. Omochando oyo norori ekiagera inche ntakeire gosoka, kera etageka aye nganye mogoroba, aye ganya amate ao ng'a oikire, tobwenereti kondigi komanya nki otakerete tobere naye igaa toikaranse togokora, nki totagete tokore naye isiko. Oh, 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 eh, tata, oh, mwana o Nyasaye. Manze, niokolee tu chupa buda. Mtu Sasa wewe eh, ni murio kama mimi manze. Sikiza, we isi Kiswahili ebi ngonye. U ume ume kwanza unaitwa nani? Umetoka wapi? Umekuja aje hapa? Umetumia njia gani ya kufika hapa? Nani amekuonyesha huu mlango? Unatafuta nani? Unataka nini? Una kwenyu ni wapi? Uchipu hiyo eh, I reason. Sasa unajua tatizo lenu watu ambao mjasoma, hii ndio hii ndio ngori yako buda. Hii kutosoma kwenu ndiko kuna kuna maswali maswali kadhaa kama hayo. Eh? Yaani wewe maswali hayo yote imelala hapo tu kwenye pango umeshika mkononi buda. Mimi nakuuliza tu kimorio tu kama kibuda morio mwenzio, nisaidie tu chupa hivi na na tuchuma. Mimi nikusa nienda zangu. We. Mimi cha nimeenda hapo hata si food yenu buda. Eh? Sikiza. We. Hata kama nakusikiza buda nisikize pia. Sijakamia fude yenu hapo. Mimi nataka tu tuchupa hivi niokote nende zangu. Sasa unanikalia ngori nini? Hii compound, hii compound, hii compound itaki watu ambao wako na mahoni speaker kwa mdomo. Hiyo ungepiga huko kwa na ma, ma, watu wa pikipiki. My friend, usikuje kwa compound ya mtu uanze kuniambia ati vitambi ati watu hatujasoma. Who told you I didn't ngoko soma? Na nilijua tu, nimekukemba buda, nimekurora wewe. Nimekurora wewe. Sasa fanya hivi. Anacheza ngori. Sasa fanya hivi. Nisaidie. Hii silasha. Hmm? Hii silasha hii Buda. ni ya kukata nyasi. Badala ni kufanya chapati. Oh, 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 yeah. Eh, tata, oh, mwana o Nyasaye. Omaete inche ngocha nakumia amang'ana ande, eh ngocha nakumia omogaka bori boronge iga twamenyire emiaka eye yonsi. Goika okonyora kera omonto asomete oyonde, enagotebia ng'a rero siku hizi tokari monto tori monto boronge tori bwensi tori bwensi inche nkomaete aye na omogaka one. Enchera eywo ogakare bwesabusi nagoteba ng'a korwa nyancha amache aya nokona bwesabusi na gosoka, smart smart smart, naki otana nakoboria ritang'ani naki otana gontebia ng'a twesabusi. Egento nkere gegocha chindoto naende nkomochia korora ase ebirengererio biane namochia korora iga ng'a pa, aye tokabwata omonto kare. Inche omanyete bono tiga ngotebie, lakini gaki tibweba, nonye tori gochia kwebeka worse, bono kinde moyo naye kore moyo. Nonya nase okare kogenda kwarugerwa lunch, kwapanguserwa ebikoroto, mapema mbuya. Inche bono iga nanachire ekina kere iga, ntaete obe gwasi ong'erese ekere. Ase eng'encho tintageti ekero ogocha korara, manye konyora abanto bande noo baroberete, oyo are nabana batato, oyo are nabana babere, Aye, ng'a inche omong'ina, moiso inki ore, omineti eki gokwana? tari gento tori Inki omineti kongosa mbuya gokwana? ngogotebi, Mong'ina, mbuya ngogotebi, tiga omong'ina nkwarese obwate bono omotambe mapema. oitinye tari monwe No, omotambe aye. tori motambe ase eng'encho eki nekemaene, eki nekemaene, tintageti inche konyora sukari, inche konyora Kere pressure, kieke, tori kere kieke. kongosa. Mong'ina. Tiga bache bono mapema, Ng'a- ng'a- kora iga, ng'aki? nche, nche, ng'aki naki ekio, Ng'aki? mbuya ngokobeka. Gogocha korara, nche konyora abanto bande bachire igaa baroberete ng'a ee, kinde aria gintenene ng'a omong'ina sasokia omogaka na oyone, efamiri yane, ngachemba na omwana oria onde. Nkoratiga omong'ina, kwarire amang'ana amange. Abaki? Nabo nkoria. Abaki? Abaki naki, naki, rero siku hizi na, eh, na, kabe gwasi. Kabe gwasi, teba ekemaene. Nonye togoteba ekemaene, gochakera mambia chaka ngogontebia twe tweboi tosoke. Omong'ina, tiangotebia iga, tobwati amang'ana Ngosinyore. abanto. Naigure abanto bagontebia ng'a omong'ina oria oo akogamberete. Inche tiangotebia tongambereti. Nonya bono iga ntake ngogwa korwa bono iga gokumia. Ing'ake, Aye tonsinyeti, ng'ake bono orore, gose ngosere ng'ake. bono iga obu ore ebinto biago korwa nyomba, Ing'e onde naye buna ase igo. nagotire iga, inche nagotire, hee. Obwate amo Tindi gochia ande mbuya nagotebia. Omong'ina, Kora nkogosana iga, tore? tiga tiga togosane. Oh, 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 yeah. Eh, tata oh, mwana o Nyasaye kayure ah, oigwekerero kiane aya Nichezee ngumu. Nagotebi out ni Si basi unisaidie chuma niondoke man. Kama kunazo mnajua hapa hivi. Hapa angalia vime me, chuma. Chuma. Ke mokubwa. Ngigenda tata. Ah, mokubwa. Ngigenda tomochori. Ah, ni na na nkeiga ntene na nkonya korigeria amauga risaru rinde riria ruro korwa tarochi buna rire nkoribori nari nkotema gosoka isiko atigete kondwani bono naki Oyo ning'o bono oyo? Timomanyeti inche. Aje mzae. Ara tiga okioma. Ngasi ki ogokora omochie oyo? Omanyete egasi yabo? Asa asa. Chigasi chinyinge, kufieka, ku, kulisha kuku, ku, ku, kusimama geti. Huyu jamaa anakaa tu ku. Hapo kwa geti. Nomanyete ng'a osoa nyomba? Omosubati oyo ocha osoa nyomba igaa, nomanyete ng'a omonto nasoa Mosubati, nyomba? mosubati, mosubati abwo arokwa titori tori kene. Mosubati bori ochira. Oigwa Igo bono nabeire barimo. Oigwa amabere, oigwa amabere. Oigwa amabere ang'ereri geita maambi. Mzee si unaona si hata una kechi. Una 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 unaona. Huu mjamaa ananikatia hapa. We, Hapa si mahali pa kupiga kelele pa. pa, Iza pa, pa. jo, iza jo. Utakura panga Pole wewe. man. Pole. Utakura panga. Unanyamaza. Ebicha yago ongosegasega ngwechanda kikiabete nyomba minto nigo tore bosamwa. Gusii, bono nabo okwegokia ase ogosoncha etibi yao bwanchete ya Getembe Television Network goetera Zuku Satellite Channel number 033. Egoki nemerobio ao ao ya Getembe Television Network. Aye neamate ao korime y'ense ya Kenya, eria ya Tanzania, Uganda, Malawi, goika nonya Nzambia. Egorere edecoder ya Zuku chingaki echiga chi'emeyega ye Christmas amo nogochingera kw'omwaka omoyia, erio bwegoke nemerobio yaito ao ao. Inyora ng'a nigo okonyora echannel ya Getembe goetera ase Zuku Satellite channel number 033, Getembe Television Network, ekeonga kia Momogusi. Omogusii, are you ready for this? Omonyangongo naboigo omobui ase oboteri Pastor Mary Kerubo. Oyo boigo ore omoreria bw'omoroberio bw'omosasoko Ejumapili ase TV yao ne radio ya Getembe. Nigo agochengera emiaka emerongo etato na etano y'obokoreri obuya inse y'obokristo na korandia enchiri. Bwatana amo nere chingaki echi iga agochengira emiaka y'emerongo etato na etano, chitariki ikomi na isato chi'omotienyi o kane omwaka oyo chitariki ikomi na isato chi'omotienyi o kane omwaka oyo iga. Oyo iga orakorekane ase ekanisa ya Gospel Embassy Chapel ime y'omochie oyo iga Obosongo, gochakera chinsa ibere chia mambia goika chinsa ikomi na emo chi'amagoroba. Mwensi mwariganirigwe. Mosesenigwe. Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints Eyio ere ekampani namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo Chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gochoganerie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bw'ekeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi, naboigo eneke ng'a enyomba yao, gose aase omenyete, gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya, na ay'onsi nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo, eyio erang'ane eduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Inche omaete ngotebia iga, Nyanchama oyo nomwana omomura omino, tari bo? Ee. Lakini tagopishana kogenda ekosi gechemba achiete. Mong'ina tiga nakonacha iga abwo, otaragenderera, ekosi eyio nere akogenda, eyio omwana onde achiete gechemba, nere nere agochia. Na inche bono nakanire tari gochia, tari gochia. Onye gwakanire, onye gwakanire, Tegerera naye ngotebi. okorua ao Tiga inche nkoerese. omwana oria ase omomura omino. Ira ng'ora, ira ng'ora, inche nomong'ina Sasoki ngokwana, mokaa oria kwarwerete chiombe. Lakini bono aye Sasoki. Hapa si mahali unapiga kelele, kaa huko kwanza. Takura panga. Kaa pale. Manze afadhali wewe manze, shukran man. Huyu jamaa ni kazi ya ngumu kana kwamba ni kwake, kumbe hata umeajiriwa tu. Sawa, kaa hapo utulie. Unapigwa na mdomo hapa. Okioma. Mukubwa. Omonto osoire nyumba naende osokire gochia. Ng'ai kwarenge? Ulikuwa wapi? Eh, na kabeire, aro nonya nakabeire. Naraminyoka magari koranga chingoko endagera iga, naende bono rende kwa chinsagete iga narora endagera yabeire tinachikora finya finya iga ebigena bibere iga omanyete bakobalance eriti, omanye komenta enywe omogaso. Mzazi unacheki. Huyu jamaa Wewe. kazi yake ni anakula na hata Nataka hapangalii unyamaze kazi. wewe. Ama utoke nje ya gate. Nimesema pole mtu. Sawa, nyamaza. Pole manzi. Okioma. Egeiti eke gegosiekwa gose gekoigorwa? Gekobungwa. Basi. Ekero gekobungwa, naki nagotebetie ekero omonto agosoa lasima o confirm korwa ase ende ng'a ngosoa are. Oyio bono omosubati oyio arabe etifu. Oyio arabe etifu. Egeita eke ngiasike? Nairanereti. Okoiranera nakwo ogosieka? Bono ori naro gwasoire egari iga ng'a naroro ngosoka ore. Aye twatageti gasi, twancheti gasi yao. Obo egasi ero nintagete, egasi nintagete, egasi nintagete lakini man, man is to error is mistake. Mzai, mzai mimi siingilii Mistake story is yako. to- Lakini unacheki Aye, huyu jamaa aye, kazi kila yake. tata aye. Wewe wacha wewe unaangalia tu unaangalia wanaume akiingia lakini wanawake hutaki kuangalia. Unacheki huyu jamaa? Mimi Sasa hebu ukinde bali mimi. hebu mnyang'anye hiyo job ni wahi. Mimi wallahi nitaipiga vibaya Nataka sana mzai. utulie, nataka utulie kwanza. Iza Tuongee juu. tumalize. Sawa? Iza iza iza. Sawa? Sawa. Eh, unyamaze tu kidogo. Nyongera. Ah, usinilete juu buda. Songa. Ayo, kwa kioma. hapa. Ala. Narengera tinga nanyora omonto bwe egasi. Onkonye egasi iga. Bono nimbaga mbigosoa nyomba gari nkore. Eke, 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 ekebago eke. Naki intete togogekenyera, aye nobwate chibesa tokore polisi mbere mbere. You see? That's the way you reason. Egeita kegoire, Okomokenyeri. getigire gwasi. Naende naye orendete ng'a na egasi ore. Naende at the end of the month omanye gontebia ng'a oh omosara omosara. Omosara. Rigoso riaria, rigoso riaria rikoba rimo igo. Bono omanyete chibarimo buna echi, eh, konya narengera erimo, erimo Karatiga na oyo. Eh, Karatiga na oyo. Noywo onde onye oite o- o- Mosubati naro osoaga. Walai. I don't know omwala asoe nyomba iga. Omosuba omong'ina omogotu gose omong'ina. Walai mzee unabonga sana. Ekero ngokwana omosubati igo naki omanyete otakeire orengereria emiaka erenge eyio. Ngokoboria riswali naye kwamboria. Eite. Sasa huyu jamaa ni duanzi, huyu jamaa shikanishi uradi. Unacheki? Wewe ni wai wera bana. Mzae. Mzae ni jenga Yani nyumba. ngokumeti. Pole, timaeti aro gaki. Lakini rende onye tari chingoko chiri nachikorabekera endagera iga naende narora echae yachire nararateka rende kiasi. Kwarorire? Kwarorire? Bono gaki omo- Igo inche konu kwarenge koragera nikiuriwa. Oh, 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 yeah. Eh, tata oh mwana o Nyasaye. Kwansa, nki mware kogamba na nyanchama iga igoro? Igoro. Nyanchama ntebe tiga tiang'ote omong'ina, ekosi nere akogenda. Kwanyigure? Nimbwate amatweresa. Nyanchama ntebe tia ekosi nere mbwenerete komoira agende. Igo rende nkagete Sasuke nonyigwete, anche omwana one bage agende esukuru. Igo otagete Nyanchama agende, amang'ana aria asirete kare ase CBC. CBC nere ere bono. Eyio tinyetageti nakanire, eyio tinyetageti. Igo ntagete omwana onde agende, agende medical, asome medical. Lakini omogaka oyo, nomogaka one ore kweri gose kwaonchokire buna nateba? Omong'ina. Tari To- kogendi. Tondama, inche nomo aye nomo aye nomong'ina one, tondama. Aria noo agochia. Nagotebirie nyancha ama tari kogenda kosi eyio, tiga agende eya CBC tokorane igo, gose bono naki Eri otagete, tari gochia tiga mono. bono ng'ende omochie Eri oyo tari gochia- mbatigere. Aye, go- kora ki? Soka genda, obogori ebinto biao, genda karua. Korora amng'a ngambete, okorora amng'a ngambete. Toko tokogamba nki tware kogamba? Okorora na nyancha ama amng'a mbangerete, lakini tiga nkoeresere ase obweng'e, inche na omong'ina Sasoki. Aye nyakundi buna omogaka one, kwanduerete chiombe okandeta omochie oyo, tindi gosuka. Aye omong'ina, onye tori koigwa amang'ana ane ngogotebia. Tindi gosuka. Ogosoka nkogenda ore bono iga seino. Tegerera, Eye naye ogosuka. ebirenge isiko omogongo nyomba. Gaki ota, omanyete ngosarinde amasikani aria nkoete ense engima emanyete. Aye onye tori koigwa naye ngosari bono iga ogenda, tiga nomwana oria. Ai tosoke, gose nyanchama agende. Nyanchama tari kogenda. Inche mokondi motu mono, inche omong'ina sasoki, ata wise tiga ndarakomanya egento egetang'ani. Ntebie omong'ina. Omanyete to omanyete chianga echi, Kai. buna onde ochende iga, ee ogoteba ng'a kwa narageire nabeire, lakini narageire nabeire tori kondi motu, tori gonchi riso. Inche ngokobanga buna ntagete, kwanya koigwa buna abakungu abasacha mbare bamenyete nyaro? Nya aye, Kwanya koigwa omong'ina, eh, eh. igo otagete kong'ita? Okioma. Mokubwa. Okioma. Yes sir. Ebu kuja. Na sasa si ndio hiyo kwanza shikilia shikilia mbwekse. Shikilia mbwekse mzai. Ni hivi mbili mbili mtu wangu hivyo. Aha. Eh, iko fine sasa. Alafu mzai. Manzi, mi sina ubaya. Manzi kitu imeleta hapa hivi tu ni maunenge tu yani. Sijui kama una una, una rada lakini man, Sasa maunenge ndo ni yani iko maubao buda. Manzi niko niko njaa vibaya sana yani. Eh, mi sina ubaya. Eh, na sina ubaya na boys wako. Lakini boys ni dwanzi. Cheki. Ubwana nikalia. Ubwana nikalia ngumu buda. Na mimi si eti niko na ubaya. Mimi niko napita pita hivi manze mimi nasaka saka tu hivi. Na tuchuma angalau manze nipate nipate kariziki kasiku na cheki. Ah, kwanza achana hiyo. Mimi manze naitwa Baraka. Cheki. Yes, Baraka. Mimi naitwa Baraka. Mtaa imetoka huko faa. Lakini mimi nastaisha hapa hivi daraja mbili. Naona maboys wanakaa hapo mtaa. Si ni mbogi yangu. Hii ni mbogi yangu mudu. Hii mbogi yangu. Hapo huwa ndio mimi nakulia baba. Mimi huwa tunakusanya hapo tunabeba tumiwa hivi. Eh, tunabeba matomato hivi hivi siku ya soko. Angalau nitafute sabuni unacheki. So sina ubaya. Eh, mimi nilikuwa napita pita hivi, manze nikaona hii chuo. Si mimi nikadunda. Mimi nikaona keja ni mpya manze kwanza imeweza ni aje. God damn, manze shikilia uzito. Hii keja iko bie. Imenijaz. Eh, keja ni yako? Hii ni keja yako? Eh, hapa ni kwangu. Hey! Akisaja ni mkweli bana we. Bana jo iko fine. Ah, uko fine baba. Ni kama uko na wera ngine safi. Hata hivyo, mimi kuangalia nikasema, "Hii keja si ni mpya man." Hii hii huku kwenda kuna mabaki mabaki tu kama tumabati tu chuma hivi, eh? So nikapita ni nipite niku, nikusanye. Alafu hii duanzi hapa inanikalia ngumu, eh? Kwanza nilikuwa naingia hivi, nikapata na nguna mwingine amejibeba hivi ameweza wewe kasupu. Nikasema kade mazee nimeangukia mbo. Hii nimeangukia soko hii. Kapata unia. Ah, ah, ngu ni ngu ni nguna nguna. Nguna bana. Mungeusi mungeusi. Mdenge. Eh? Mrembo yani. Ni wewe wewe ushikanishi ule uni uni wewe shengi. Mjeusi, mjeusi. Mungeusi. Sasa alikuwa anatoka hivi. Mimi nikamchapia eh, kwanza akaniguza na kifua nikafili fiti bana. Nikafili fiti. Unacheki? Eh, nikasema hii haina haina neno. So huyu jamaa kuliko afanya kazi yake, kazi yake ni kulinda ipanga, eh? Kuliko alinde tu geti hapo hivi. Kwanza hata mimi siingia kwa geti za watu. Muuliza alikuwa wapi geti ikiwa open, eh? Kazi yake tu kuliko achunge hapo hivi anachunga tu, anachunga anachunga na unanishikia panga kama nani? So nishtue kwa mdozo wako basi. Mimi sitafuti wera. Lakini ukimfukuza manze mimi nitakuwa. Mimi ukifika kule mtaa wewe ni sakanya tu bara. Ukisema tu baraka hivi kila mtu ananitambua man. Unajua hata hujasema kwenu ni wapi. Oh, mimi kwetu manze mimi natokea far man. Natoka huko mbali, sijui kama hata unaweza niita. Ni far man. Fanem. Ha? Afanem. Natoka huko far, huko mwisho, huko mbali manze. Eh, mimi nimekuwa jiji. Manze were ikanipotea nikakuja hapa hivi. Nimelelewa katika chuo cha Buda. Enigo marogo bande nyomba nebicha yago ongo sega sega ngwechanda kikiabete nyomba minto nigo tore bosamwanya bantu ntori gwesanika binto egachago ikero kang'anya bosoku baba nobororo tigatwagache minto baba amatemwa namange tweteiramo twerinde nensomwanchione amang'ana y'abantu tweteriare neitiria yare nakoreta sore nasomira mange ntaro chasore nareire sana nainyo yatamire namanyire binge byare ndasore babonyabere onyabere nyabere onyabere babonyabere onyabere nyabere onyabere babonyabere onyabere nyabere onyabere babonyabere onyabere nyabere onyabere igona tanga tangie mitire chuna Josemo Distributors nabo niabaya ase ebinto ao ao ebio bire ebiekene na ebikeranu mbabwate ebinto bia mogondo buna chimbusuro chiria chia tembo.